Qimmera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Yo, man. Hej. Uanga Issittormiuaqqanik aallartitsisuuvugut ullumikkut. Kinaavit? Uanga Asanninneq. Hej, Asanninneq. Uanga tassa Kajuaraq. Uanga kakkaruloortarpunga. Aamma nukittoruloorpunga. Taakku nukikka. Kakkaak ilaagit. Tassa uanga ima nukittungaarama Kajumiit nukittunerullunga. Aamma Kaju ataani. Aamma Maalimiit nukittuneruvunga. Aamma ilinniit. Inummiit aamma nukittuneruvunga. Nii. Jo, jo. Nii. Jo, jo, taakku nukikka, illit nukeqanngilatit. Takuuk, Asanninneq sumilluunniit nukittuneruvoq. Asanninneq anginerpaarpaarpaajuvoq, angingaarami anguneqarsinnaanngilaq. Naamtalitit. Nukittungaarami takussaanngilaq. Asanninneq angisoorujorujorujussuuvoq. Uanga talik nukeqaasa. Ja, kisianni Asanninneq takuneqartariaqanngilaq. Malugisassaavoq. Uu. Ja, ullumikkut aamma taanna sammisussaavarput. Aap. Ja. Sumi? Tassa Gitte Carstenikkut aamma isiginnaartussaagatsigit. Nå, ja. Kisianni siullermik isiginnaagaqartussaavugut allamik. Tassa Kaju, uanni nukittunerulernerusukkami, taava nukkassarniartoq uanga nukittunerugama. Ja. Taanna takussavarput. Ja. Kajumi uanga nukittunerugama. Aat. Kajuminnguaq nukittunerugama Kaju. Uu. Paasinialaassavarput. Ja. Tassa Kajuaraq imaluunniit Kaju nukittuneruvoq, kisianni sorlermit kinamit nukittuneruvoq. Ila. Maani imatut. Kisianni tassa uanga Kaju ilagigakku. Nå, tassa. Illit tassani ilagigiat. Ja. Silamiilluta. Silami nukkassarlusi. Kisianni oqarnavianngilanga sumi. Takugussiuk immaqa ilisariumaarparsi, aamma eqqaajumaarparput. Okay, takoriartigu ila. Qaa, takutigu. Una illit Kajuatorniaq. Hej meeqqat. Kajulu marluulluta træneriarpugut naluttarfiup eqqaani Nuussuarmi. Trænelerpugut pissutigalugu Kaju taava nukittoorujorujorujussuugami ila. Taamaammat timersulerpugut. Misilissaagut. Qaa. Huu! Au! Una qanoq ittarpaat? Imaattut. Nalunnaq. Apasuaq, Kaju misilissaviuk una? Ikki. Uu! Fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Ikki, hui, hui. Taava soqarpa? Kaju, illit sanassavit? Inga. Uanga unalerpunga taava. En, to, tre, fire, fem, seks, Syv, otte, ni, 10. Hii. Wow. Kaju, qanoruna? Aappaa susarpa? Oh. Oh. Aa, imatut. Illit qanoq? Ha, hui, hu, hui, hu. Hu. Wow. Ha. Otte, ni, 10. Wuhu. Kajupajuk. Give me five. Mannalu isikkivigingaarami. Ullaarnganit timersulaarluni iluaq. Kaju, uagupajuit. Ullaarnganit timersulaarluni iluaq. Tassa nalutaarput eqqaani. Nå, takoqqikkumaarpugut. Bye. Ilissi pajuit. Kaju nukittorpasik. Ja. Nukittoq uanga qiuliivillunga uffa kissasserniarlunga. Aamma ila kissasseqqaartaraluarpumma. Kisiannimi ullaakkut aamma nillilaarami. Ullaarnganit kisianni eqeernarluni imaannarpoq. Ka. Nillilaarnerani aamma aalapallalluni. Sunaanerpoq soorlu eqeernartoq. Tassa ullaaq takuara niartortusi. Tajunngarlu susunngitaavaakku. Atisalerpaluppu anivugut. Tuugiungaarasi Bayernisilu. Meeqqat nalukkiartut anillakkamik ilassersuataarpaat imaapput Kaju. Imaappugut. Kaju taava qanoq ippa? Kaju gimme-five-eqattaarpai, meeqqat nuannaaqattaarlutik, arpaqattaarlutik. Taava oqarama ersaattaaterujussuarniartigu ersaattaallutik. Wow. Meeqqat isiginnaarlutik. Torrak. Torrallaavillugu. Ja. Taava kisianni aamma neriuppunga Kaju nakuarsuanngussasoq. Aataamisullu. Ja. Taava takuarama. Illimmi aamma takkunnummi Taava Kaju aamma illit nukkassartariaqassuutit Kajumi qaangertilerunaravit. Tassa uanga qaangertissinnaanngilanga nukittoriarama. Aajuku. Hoo. Nukaqaasa. Kuu. Tassa uanga nukkassartariaqanngilangaluunniit. Fjernbetjening aamma artunngilara. Aa, ajunngilaq, ajun. Aamma tassa asannittorujuk, hej asanninneq. Qungujulaarsorujuk. Oo, nuannaaq. Imaappoq. Aa, asanninnermut tunngasumik aamma isiginnaarniarpugut. Gitte og Karstenikkut. Takulaassavagut. Qaa? Qaa. Immaqa uuma tassa tussaviuk? Ja. Tada! Karsten, una tusaalaariaruk. Ja. Kii tusaalaaruk. Kaa. Kaa. Imatut. Ila torrak. Ilumut. Massakkut uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkuluku taakku. Karsten! Blokkimi najugaqarpoq 5. salimi pikani kamma inerparpaasara. Ilumoqqinnaqqili. Taanna kammaqarpoq. Kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Gitte! Illunnguamik isooqaliapput tuli. Qaapalannga. Carsten, aappillertipparma. Uappimmi maani illuteqarpugut. Nammineq sanaaq maaniippullu. Steffi, Bobby, Bassi aamma Frans kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutigiit illuat nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutigiit illuat nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi taanna. Ilumut. Aluu, oqaata! Aluu, oqaata, ilinnullu kiitannguujuutikkuanni. Uma Carsten, ullumikkut inussiarningaaravit? Ja, tassami aamma manna allakkat nakkakaatitsinni nunarsuarmi piuminarnersaagami. Aap, taamaassinnaavoq, kisianni aamma torrattariaqanngilaq. Nammineq naalagaapput. Aap, aap. Arraa, soorlu allakkerisartoq. Aluu, Musti? Aluu, Musti, ilinnuttaa ulloqeqqata unnutsialaa. Uanga pigumma, ulloqeqqata tamatuma siorna nuannersuaq uannut soorlu atuutinngitsoq. Aa, susoqartoq? Nulia maanna sussaajunnaarluni kamakkaanga. Sooruna? Pissutigalugu ullumikkut katiffiissiorta. Ai, pilluarit, taama nuannertigisoq. Taamik, uanga pujortoorsimagiga tamannaana kamassutigiunaraa oqarporteriaqatini allakkat katiffiissioraammik. Naasunnarlutik sukkulaatinnaatat uangali assorujuk teriaanerlunaarlunga. Naa. Aa, ajussusia. Tassa kisianni aningaasarparujussuit sukkulaatinut tunissutisanit allarpassuarnik atorlugit nuannaarutissillugu. Aap. Allagarsiassasut ileriarlugit ingerlaqqippunga. Ai, nuliaqarluni ilungersuarpoq. Aa, bye, Musti. Nå, uanga maskiina ikippara. Aap. Ataatama oqartarneratut. Nivissanuk nalunartut. Suna? Niviarsiaqqat qaraatigisut. Uangaluunniit apeqqutip tullia akisinnaanissaa qularinngoruttorakku ajugaaniutigisinnaavara. Aluu Carsten Giitalu, paaserusukkigaana qanoq sammilersinnaasut? Aa, tassami. Uanga ataasinnguamilluunniit tamanna isumasaqartinngilarput ilaa, Giita? Aap, qanoq nalussannginnatsigu. Uagummi peerarinngilagut. Aap. Naamerluinnaq. Bye, allamik oqarfiunngilaq. Naa, qanoq aamma L oqaannarpunga, L. Uanga nalunngilanga qanoq sammilertarnersut. L, Prinsi ilumut. Aa, usimi. Ilissi Bobbilu sammisusi. Qanoq ilillusi sammilerisi? Tassa imaattoq. Aqqusinermut sinaani issiartorlunga puijukeq saneqqutut imatut nikorfangaatsiartut, ullala. Niorinnikasia suliluunniit qisuarianngitsunga. Tassa taanna puijukitsiarsuaq uanga ininnut noorikatappoq tassalu Bobbi. Prinsisallu, illit sapaatip akunneri arlallit malersorimma, akornusersuinnaavillunga sammilerumallunga. Ilava. Suna Bobbiliaasiit salliutiuttarlugu, illit una persarigimma. Sammilerumarimma akueraakkit, nuliarsarnersuinina ilumoortumik tusarniutikatallugu aniguiniassagama. Nå, ja, ila. Joho! Nå. Ilu, mo, mo, ni. Aha, poporsua orsortik. Aa, uangami taanna sussagakku. Ja. Immaqami ukua asannilerlaannguit akornusersoornaarlugit qanoq sammilernermik apeqqut allanut ingerlateqqiinnarutsigu. Suu, Carsten, qaaniarit. Orsi? Pasi! Pasi! Qanoq sammilertoqartarnerani ilisimasaqarpit? Sooruna? Giita sammilerusukkakku, ha? Naa, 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 naa. Naamik, Carsteniluuna paasiniaripput qanoq peerariilertarnersut. Tassami. Aa, okay. Aap, Tassami sammilerusukkaanni arnamut saaffiginniinnartariaavoq. Aperaluni: Ai, sammiluk. Nå, taava okay. Arnaq angersinnaavoq, naaggaarsinnaavoq, imaluunniit immaqa. Akuersippat sammilertarput. Aa, tassa taamatut. Suu, aap, tassa sammilernissaarninngittukuluuvoq. Kisianni susarpa sammileraangamik? Aap, tassa taava tasiorlutik pisuttuaqatigiittalissapput. Aamma kunissuuteruusaa. Tamakku assigisaallu. Gitte. Aap? Gitte, suliinnaq sammisuusaalaarta, misiliinnarlugu. Paasiniassavaqqan innersoq. Aap, taamaaliorsinnaavugut. Kisiannimi taava pinnguaannassaagut. Ilumoorsaarutiginngikkaluarlugu, ilaa, Carsten? Aap, ilumut. Naam. Gitte, qaagit, tasiorluta pisuttuarujoorta. Ja. Asseq tigoriarlugu. Taava pisuttuissuugut. Ilumoorpit? Aap, misiliinnartigu. Kisianni samminngilagut. Aa, Maajun. Pinnguaannarpugut ilaa. Pinnguarluta asimigooq. Qaagit. Aa, takuliuk. Aa, halunnguit. Oo, sammilerassi. Iggummi. Naamik, pinnguaannartugut una peerariittuusaarluta. Aa, taamaattumilli nipaarsaalaarsinnaasuuguit qujanassagaluaq. Qujan. Aap, ajunngilarmi. Soorlu taamani uanga aappaqarallarama. Tiunnguaq ulluliorsimalluni niaqquma iluani najugaqarallarmat. Inuusuttuuneq. Gitte? Aap? Utimut ingerlaqqilaassuugut. Suu, taamaaliorsinnaavugut. Assa, itumanga kiammikuuttuinnanngulerpoq, Gitte. Ee, sulerpisi? Ukorsiannguit naatasiorpusi, sammilerassi. Kaannuan pilluaritsi. Prinsi, Prinsi, Carstenikkut Gittelu sammilerassi. Naamik, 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 naamik. Pinnguaannartugut una. Tassa paasiniaannarlugu qanoq misigisimanarnersoq. Taamatut tasiunnaavilluni nussap akornisigut kiakkeqqajaaneq. Taamaappoq, Gitte. Uanga aamma niuqqasutaavipput, aappariilluta pisuttuartuusaarnermut. Kisianni aammama Bosse qanoq oqarpa? Aappariimmaa susarpat? Aa, tassa soorunami paasinerlussanngilarma. Kisianni soorluuna aamma sammisut kunittarneq. Nerarai. Kunilluni. Jee. Appa, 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 appa. Kisianni taamatut oqarpoq. Taavami kunittariaqassaagut. Aap, allatut majornaqaaq. Naa. Gitte, sissuerit, aajuna kunimineq. Tassami kuninniviusariaqanngilaq. Asuli kunittuusaaq. Qaami. Okay. En, to, tre. Massakkut. Ihu. Ajorpianngeruusaqaaq. Kisianni peerariinngilagut. Ilaa? Peerariittuusaartugut una. Iseriarlutami naggasiuteq erinarsoqitigu. Ja, taamaaliorsinnaavugut. Paaserusukkaanni susarnerluni peerarilluni. Pinnguarluni paasisinnaavaat peerarilluni. Taava qanoq iliussagami, Gitte? Tasiortuusaarsinnaalluni. Aa, kiagunnissaata tungaanut. Kunittuusaarsinnaalluni. Aa, imatut. Pinnguaannarpugumi. Ilumoortumik aappariinngikkatta. Naamik. Kammagiikkatta. Pisariuallaarujussuaqarmi aappariittuusaarluni. Aap, Bobby Prinsilu takulaaginnakkit. Taavami Carsten kammaginerpaasara angutaatiginngisara. Nillianeqqusaatissagut. Aap, Taamaaliorniarta. Samminngisak. Ilissi aamma piareerpisi? En, to, tre. Massakkut. Ajunnginiarisat! Ja. Asanninneq pajus. Ja. Nuannersinnaasaq. Ja. Ilua. Tassa asanninneq sumi tamaaniissinnaavoq. Ja, soorlu uanga nukikkaasavakka. Ja, aap taamaattoqarsinnaavoq. Ja. Kisianni aamma ilaa kammalaatit asaneqarsinnaapput, suleqatit, atuaqatit, jorngooqqat, qatanngutit, taajorneqarsinnaapput amerlasoorpassuit. Ja, soorlu uanga Kajuasavara. Ja, taamatut. Aamma Kaju ataava. Ja. Aamma Maali. Ja. Aamma Inuk. Ja. Aamma illit. Ja, taamatut. Ja. Juhu. Yay. Kisianni nukittunerpaavunga suli. Oh, okay. Aamma rappertarpunga. Ima GD Castingikkut ajunngeqquaatigut. Ajunnginniarisat. Ajunnginniarisat GD Casting. Ja. GD Castingikkulli aasiit. Ja. Nalorsalaarlutik kisianni aamma nammineerluni takkuttussaagami ila. Ajunngilluinnarpoq. Ajunngilluinnarpoq. Ila. Ullumikkut sammisaq nuanneq. Ilumut. Tassa Kajuaqqakkut, Kajulu nukittuneqqusaatilaarlugu. Aamma Kajuaraaneruvoq ila. Uanga nukittunerpaagama. Kajuararli aasiit. Kajulu Issipajut nukkassarsimasusi. Ja, nuann. Tassa naluttarfiup eqqaaniikkatta. Taakani aamma naluttarfiup eqqaani timersortoqarsinnaavoq silamiipput. Kisianni ullaaralaakkut kanersimatillugu issiaviit nillilaartarput. Ikki. Kisianni nuannersorujussuuvoq, atorluarneqarsinnaapput. Akeqan. Ja. Nå, meeqqat takoqqikkumaarpugut. Ja. Ajunnginniarisi. Ajunnginniarisi. Bye. Bye.